Karim. Rohingya Muslim TV channel subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. San Malha Mojlis Surar mor izzotor báiyain, keén asó? Ruza yó Allah dile akiri gil goi. Ala yián to añárar Maulana Iliyas sábe ar usur hotá hoór, yián to ar uggúa báiye hotá hoór. Ar usur hotá hoór de ere, ar usu loiyóre Mastor Abdul Háire hoór mili zaibolla. Aiccá, mor báiyain, Mastor Abdul Háir, añí yián hoóide bekkúnore milo, yián hoói. Ar usure ki loi milaitiya? Ar usuttu asé de ki? Bas, Maulana Iliyas sábe hoór, sura buddigán asé, ar kessú nái. Ítarar loi mila foille, añí uggúa maincé hoóidde, aré mone hoilé fool dóro, mone hoilé iín dóro, iín dóro, bekkín hoi faribá, fool hoi faribá. Aijja Ingrazi cónor 21 tarík, 4 mac, 2022 mazé ekkán hotá hoóidde, e hotágan tuáñra bekkúne Ruáingga báiye Allar waste e hotágan yad rakíba, lekí rakíba. Ar usur zodi hodún cótan motan eçe golile, Allaye no gorók, ARSA r uore ulda fulda zatka aní íba hótom goríbolla giya gorédde. Buijjó né báiyain? Ar usuttu kessú nái. Ar usur loi mila foille Mog bagi loi milile bout faida táibo. Bout cúndor óibo Mog kiyale. Buijjó né bái? Ar usu hoóde íbattú kessú nái, ítara gal tal mari unti unti atiya dibo, kintu zatka mari háibolla. Baade edin ekkán foto, video lamai deya, zum, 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 zum goríyore ya, usol maze de fus, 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 fus goijjé de. Íba añárar decór kiyór dóilla honné báiyain? Ain no goríba. Hók hotá. Añárar decót keti teti eri di félaile uá, fudin ói gilé, goru sól maincé hom bañdé. Buijjó né báiyain? Ere dóñra goru raitta gúm gúm duñre. Duñre de ere sailé gúm gúm zum zum goru duñre ra. Héçe gai gorur dháke az táki diba honnúa honni, bañdaiya bolod. Tiyá iín bañdaiya bolod. Iín loiyóre zedin hotá hoór, iín añár dormiyanor mazé Allah Rosulor yad goillé bout faida tákiyum, ARSA lla dua goillé bout faida tákiyum, ó mor báiyain. Te 2016 mazé thana cók mari, 9 taríke thana cók mari, 10 tarík, 11 tarík Naisaburu mari, baade hotá bidi no nela. Abu Ammarore dóri duita hottú duwa maincé, añárar amir ekká duk faiyé, en hoiyóre zedin bidi nelaiyé, bidi anai, sai, sai, sai táki. Ar hodún ar usur deháiye, tuáñra fati tati goijjó, iín deikkó né, hoiyóre soóiya. E hoiyóre, hóde iín hóde ham niki? Ki? Hóde ítarattú honó sistem nái, honó purigaram nái, honó hóde kamandar nái, honó kessú nái, e hoiyóre añáre bazabazi diye. Buijjó né báiye? Zeto bazabazi diye, añí hoódde yián, añí hoiyí de yián, eilóti tuáñra hoiyát foijjonto tákiba, yián kanunor bútore, yián foóila cúrut yián aibó. E hotá tui kessú no sinos. Añí hoódde tui uggúa moloi boinnos, tui uggúa first class fonná foijjós. Añí hoódde na, añár muúntu tuáñra honó siyasi no, kessú no. Hoda añára ar usur mane 7 bosór, 8 bosór asé. Tuáñra 50 bosór training do, 20 bosór training do, tuáñra eçe commander bono, ebbe pilot bono, toó añí siyasi mane tuáñra tháiti no fariba. Kiyá? Honó din tui yad goribi, Yián honókkan kanunor mazé ailé, yián muúntu agottú aibó. Incáallah agottú aigí. Jenosaid goijjé dé, éçe jenosaidor giya leikké dé, éçe Aung San Suu Kyi miyar lengar fotó diyé dé, éçe foóila cúrut yián leikké, itará hodún gas loi, suri loi, bañc loi, haim loi, itará bordac gorí nofarí dóijje dé, ulda maijje dé gúca, yián fotó yián, bidiyo yián, yiánor kaáni aigí. Aiccé né báiye? Aigiyé goi. Baade aññí Arkan ki hoóir? Duniyar mazé mori giyói, Allaye jonnot nosib gorouk, añárar uggúa cóbuye gana gaiyé. Íba zedún gana gaiyé edún, uggúa dó bettó no dó bekkún Ruáingar kaáni loi borabor mili giyói. Allaye íbar jonnot nosib gorouk. Baade ki hoitó saidde, Abu Ammare zedún harkat, alekine harkat gorí giyé, bekkín alhamdulillah hoó, bekkúne dua goró, amin hoó. Ki kanunor bútore, ó Allah bafi de, ekkán ken hosúri no fa, Allaye faito no de, íbare bout duniyar siyasotdar óite zettór dhoilla duniyar mazé insán ókkole, elómdar ókkole giya goijjé dé, Abu Ammar Al Jununi, Abes Ataullah sáfor ekkán, ekkán honókkat hátá no fafán gorí soli giyé dé íba Abu Ammar, Abes Ataullah sáf, Ruáingar san, buijjó né mor bái? Ó mor Ruáinga báiyain, e cúna san íba ken? Ar usule milto hoór, ar usule mila foillé Mog bagile mililé bout faida táiba. Tuáñra mor hotágan yián monot raikkó. Ó mor Ruáinga báiyain, baade, incáallah, incáallah, 2023ot Abu Ammar Al Jununire age Allare mátái aññí hoóidde, aññí Abdul Gaffare hoóidde. Sára duniyar siyasotdar ókkole Nobel cú dibó, dibó, tuáñra dua goró, Nobel cú íbaye faibó. Ibá uggúa engilla lidar Ruáingar bútore en hoó. Aññí Abdul Gaffare aijja hoóidde, 28 tarík aijja, 4 mac 2022ot. Añár hotágan yad rakíba, lekí rakíba, tuáñra íbare Nobel cú dibó. En hátá sára, en bála lidar buli hoói íbare Nobel cú dibó, dibó duniyaye, tuáñra saiyó, saiyó. Aññí Abdul Gaffare hoóidde yián. Tuáñra Allar waste, ó báiyain, ar usuttú kessú nái. Ar usuttú hodún furan sur asé dé, furan surottú buddí beci. Ciyal furan surottú buddí beci. Furan sur asé dé, ine bana fet falibálla giya goré dé, mor báiyain, tuáñra mor hotágan kiyá raikkó? Allaye hoiyate rakíle aññí dekíyum. Allaye zetarare hoiyate raké, mori gila de gilam boi. Mori no zaiyóre tákile, hámaha Abes Ataullare Nobel cú duniyattú dibó. Ó báiyain, aññí báfi sai dé. Íbaye zeddin harkat goijjé, inor mazé ekkán hosúri nái. Íbaye zeddin hotá hoiyé, in ekkán bettó nái. Ó mor Ruáinga ókkol, bekkúne sibi dóri nizor hók loito mon hoilé, Abes Ataullare dóri, bekkúne íbare amir boniyóre, añárar deccán añára azadi loibolla tuáñra kucíc goró. Ó mor Ruáinga báiyain, íbar zedin harkat asé, zediggín asé, inor mazé ekkán uddá golot nái. Buijjó né báiyain? Añára hodún hodún 2017 mazé golot óiye. Golot hontí óiye, hontí no, ín bekkín aññí hoi fari. Mohor hále ki yián no hoiyúm. Honó din thaim ailé yián hoiyúm. Yián Abes Ataullar honó golti no. Buijjó né báiyain? Bout deikká hoiyúm báiyain. Ruza loi, almuhim, bekkúne dua goró. Añárar Abes Ataullah sáfore, Ruáingar amirore, incáallah, sára duniyaye Nobel cú uggúa dibó. Tuáñra íbar intezar goró, tuáñra híba faiba de híba hédin kúci gorí faribá. Hámaha dibo, incáallah. Incáallah, nobol cú dibo, dibo. Kiyólla? Íba zedin hórkot goijjé, zedin maramari goijjé, íbare hoda hosúri no fafan, engilla lidar honó duniyait no buli hoiyóre uggúa nobol cú dibo, tuáñra yíanor intezar goró. Ó mor Ruáingga báiyain, e arusu suror mazé bazai, tuáñra ikká cúaris muaris gorí saiyó, héçe fañsa diba saiyó. Zoiba dagi sára manúic asé, íbare dagi goríbolla, ín arusu yagottú lóti arusur cóitan asé, cóitanottú buddí beci. Ín báippe, íbare nobel cúa faito no dibolla buddí goríbo. Tuáñra Allar waste cúaris uddá no goijjó. Ze ze durot asé, durot zañçar bari hoi hoi, zañçar bari hoi, gañçar bari hoi hoi, duro arusu hoó de íbattú kessú nai. Ó mor báiyain, mui bar bar hoóm de, arusu ókkole ki buddí goré de honné? Tuáñra, ó mor báiyain, ó mor murubbi ókkol, ó mor mastor sáb, daktor sáb, moloi sáb, háfez sáb, amir sáb ókkol, ítara bana Háfez Ataullah sábore fosaibólla fikir gorédde tuáñra. Buddí íba no goijjó, íba no goijjó, sóiyi ganot goríbolla acá goró, Allaye acá fura fa.